Үтүө үүммүт тоҕус оһуордаах түһүлгэ төрүттэнэр күнүнэн Сунтаар Олоҥхо дойдутуттан итии истиҥ эҕэрдэ! Сунтаар сулуһа YouTube канал нөҥүө Дойдум сонуна биэриини көрөҕүт. Сонуну Мария Кавельянова Тускулаана кэпсиибин. Бүгүн Сунтаарга улахан суолталаах күн үүннэ. Муус устар тохсус күнэ. 2018 сылтан Сунтаар улууһун депутаттарын сэбиэтин быһаарыытынан Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун анабыл күнүнэн биллэриллибитэ. Бу ытык күнү төрөөбүт түөлбэтэ Түбэй Дьаархан нэһилиэгин оскуолата туруорсан, Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтата үлэлэһэн күнүн чопчулаан бигэргэммит күн. Тоҕо муус устар тохсус күнэ? Сорох дьон кини төрөөбүт күнэ диэн сыыһаллар. Бу күн Аар тайҕарыһыта тыа ыччатын норуот айымньытыгар, төрүт култууратыгар угуйбут, уһуйбут, дириҥ суолталаах үлэтигэр бастакы улахан хайҕабылын ылбыт күнэ. Ол курдук муус устар тохсус күнүгэр 1948 сыллаахха Хаха СССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун 3402 нүөмэринэн Всероссийскай тыа художественнай самодеятельноһын көрдөрүүгэ хитиспитиҥ иһин диэн бочуотунай грамота туппут үтүө күнэ. Аны дьиктитэ, ханнык күнү таллахпытына сөптөөх буолуой диэн көрдүүр, чинчийэр аакка сылдьар кэммитигэр Ыгыаттаҕа долбууртан бу хайҕабыл сурук кэлэн түһэн бэйэтэ ыйбыт күнэ диэн ылыммыппыт. Онтон бэттэх муус устар тохсус күнэ Кыыл Уолун күнэ. Быйыл бу үөрүүлээх күҥҥэ тоҕус оһуордаах түһүлгэни төрүттүүбүт. Тоҕо диэтэргит, биһиги ааттаах киһибит тоҕус өттүнэн айылҕаттан айдарыылаах дэгиттэр саха буоллаҕа. Өрүттүм үрүҥ буолбут күнүгэр чанчыктарым астыра сарыктыйбыт бадыгар. Маамбаттах чыыланан бырдьабытык саһа чанчык даарабасарын уурунан тойтонэм Этэҕэ тэтэҕэ иэрэн дьиэрэн холку илки кубулун дьибилин батыа бүтүө балаҕан дархан оонньуур доҕолоҥ орулуу дохсун дараҕаны кээдьэн дар дар сыарга чуга чуга чолбон эргэнэ дьарган удаҕаны доҕолоҥ Хочур бичир куобам куттаама хатайым буута тииҥим тигилаа коҕуллаам көхсө чымырыы маары оллаам булку лас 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 Сассын сассын сарсыарда сайархаллан сарыты сандал күнүм тахсыта салгын сигэ көтүтэй субу-субу томторго түһүгэрэр түспү ни эһикэйдир дьэрэйбит. Эһэкэй оһокойга оһокой ача күөҕү атахтанан аҕыһыктыйаргастык нуоҕай солко түлгэтэ туругурда тойугум. Бүгүн сарсын ыраахтан-чугастан ааттаан-суоллаан 13 улуустан ытык-мааны ыалдьыттар кэлэннэр Сунтаар олоҥхо дойдутугар саха норуот уус-уран айымньытын өрөгөйдүүллэр. Бу тэрээһини биһиги тумус туттар киһибит Матвей Епсеев үбүлээн үөрүүлээх түһүлгэни төрүттээтэ. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым Сунтаарым дьоно ыраахтан-чугастан олоҥхо дойдутугар кэлбит тоҕус оһуордаах түһүлгэ кыттыылаахтара уонна ыалдьыттар. Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан, ону кытта Кыыл Уолун 125 сылыгар бэлэмнэнэн, улуус дьаһалтатын, культура салалтатын, Сергей Зверев аатын сүгэр норуот айымньытын киинин кытта сүбэлэһэн баран, бу Кыыл Уола айылҕаттан бэриллибит тоҕус дьоҕуругар болҕомтону туһаайан тоҕус хайысханнан түһүлгэ төрүттээтибит. Үөрүүлээх кэрэ түһүлгэҕэ ааттаан-суоллаан хотуттан-илинтэн, Бүлүү бары түбэтиттэн кэлбиккитигэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Бүгүн Сергей Афанасьевич Зверев анал күнүгэр тоҕус оһуордаах түһүлгэннэн итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Тойук, оһуохай, олоҥхо диэн кэрэ эйгэннэн уһуктар дьоҥҥо барҕа махтал уонна саха сахатынан кэрэтин умнумаҥ. Өссө төгүл махтанабын Махталбын тиэрдэбин улуус баһылыгар Григорьев Анатолий Васильевичка уонна культура салалтатын хотунугар Кобылянова Мария Васильевнаҕа. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ алта сиринэн тэриллиэҕэ. Маныаха күндү көрөөччүм, эйигин бу ытык түһүлгэлэринэн сирдьиттээн, сонуннаан көрүүм эрэ. Ол курдук эһиги көрөҕүт оһуохай алгыстаах үҥкүү түһүлгэтин. Бу түһүлгэни дьүүллүөхтэрэ оһуохайы өрө туппут күндү дьоммут Людмила Ефимова, Варвара Обоюкова уонна Кэскил кэнчээри ыччаппыт Кристина Сафронова. Соторутааҕыта Дьоллоо Дьокуускай куоракка Сунтаардар тиийэммит араас таһымнаах элбэх тэрээһини иилээн-саҕалаан тэрийдибит. Маныаха бу тэрээһиннэр Сунтаар күннэрин санаттылар. Ол курдук, Арчы дьиэтигэр Сунтаар оһуохайын төрүттээтибит, Онтон Саха тыйаатырыгар, Алампа саалатыгар биһиги норуоппут тыйаатыра Борук-сорукка диэн Ираида Попова драматынан испиктээги сүрэхтээтилэр. Ону таһынан уран устарбыт Тамара, Александр Игнатьевтар быыстапка туруордулар. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ, тойук күрэһэ. Бу түһүлгэҕэ дьүүллүүр сүбэннэн үлэлиэхтэрэ кылыһахтаах ырыалаах, оһуохай, тойук диэн баран муннукка ытаабыт Дмитрий Урбанов бэрэссэдээтэллээх Хэмэн Протопопов уонна Лилия Попова. Аҕыйах хонуктааҕыта Крестээх күүтүүлээх оскуолатын АЛРОСА компания көмөтүнэн тутан, дьэндэтэн икки мэндиэмэннээх таас оскуолаҕа үлэҕэ киирдилэр. Ону илэ харахпытынан көрүөҕүҥ. Аан бастаан алмаас көстүбүт Крестээх килбэйэр киинигэр алмаасчыттар көмөлөрүнэн сабыс-саҥа икки мэндиэмэннээх таас оскуола дьэндэйдэ. Киристээхтэр 30 сыл устата туруорсубут оскуолалара дьиэ кэргэн сылыгар үлэҕэ киирэн олохтоох дьон, чуолаан ыччаттар үөрүүлэрэ муҥура суох. Хабыс саҥа оскуола барыта толору хааччыллыылаах, хас хос аайы оҕо үөрэнэр, учуутал үлэлиир условията барыта баар. Киир да үлэлээ диэбит курдук. Саҥа оскуола киириппит наһаа үчүгэй. Онно хаамай сэргээбит кабинетым биология буолар тойхо уонна элбэх хаҥас скелеттар, маллара, мини-лабораторияларын кэлбиттэрэ элбэҕэ бэрт. Бу биһиги библиотека кабинетигэр киирдибит. Бу сырдык, Аныгы дизайннаах кабинет буолар. Саҥа оскуола бэл диэтэр лифтаах уонна фекалка уу таһар массыына тутууга киирэ сылдьара сөхтөрдө. Дьэ бу курдук бастакы алмаас көстүбүт сиригэр алмаасчыттар көмөлөрө улахан бэлэх буолла. Бэйэбит Сунтаар дьоно үлэлээн-хамнаан туппуттарыттан улаханнык үөрдүм. Хардары үп-харчы барыта манна хаалан дьон-сэргэ хамнастанан маҕаһыыннарбытыгар товар атыыга барара улаатан итинник барыта уостан мучулай дэхэнэ мультипликативный эффект диэн буолар. Тутууну Форс хааччахтаммыт эппиэтинэстээтэриттэ олус хаачыстыбалаахтык, бары күүһү биэрэн туран үс сыл устата тутан таһаарда. Бастакы сылыгар коробката турбута, онтон иккис сылыгар бу благоустройствота оҥоһуллубута, ограждениета турбута барыта, онтон дьэ бу үһүс сылбытыгар туттардахпыт дьатан. Маннык толору хааччыллыылаах оскуола арааһа Һунтаарга бастакы, Саха сиригэр тарбахха баттанар оскуолаҕа киирсэр. Бу иннинэ учууталлар, үлэһиттэр, үөрэнээччилэр тыбыс-тымныы оскуолаҕа тоҥо-хата, хап-халыҥнык таҥна сылдьан үлэлээбит-үөрэммит буоллахтарына, билигин учуутал кыргыттары түүпүлэ атах таҥастаах сүүрэкэлэһэллэрэ, онтон оҕолор саҥа оскуоланан үөрэ сылдьалларын көрөн киһи дьоллонор. Билигин буоллаҕына спортзалга, остолобуойга барытыгар душтар, оҕолор дьарыктаннахтарына барыта маннык оскуола бу билигин оттоһун улуугар хаамай бастыҥ оскуола бу. Киристээх Килбээр киинигэр Баараҕай оскуола дьиэ дьэндэйдэ. Аны Саргы түһүлгэтэ култуура киинэ тутуута саҕаланнаҕына бэрт да буолуо. Мария Кавельян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ. Тайҕа талааннааҕа диэн Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолугар аналлаах быыстапка түһүлгэтин көрөҕүт. Бу түһүлгэни биһиги ытыктыыр уонна күндүтүк саныыр этнографпыт Вильям Федоров бэрэссэдээтэллээх Эмма Васильева уонна Лидия Ларионова дьүүллүөхтэрэ. Дьэрэ, онтон тутуу туһунан салгыы кэпсиир эбит буоллахха, муус устар бэһис күнүгэр биһиги улууспут аҕа баһылыга Анатолий Григорьев тутуу салалтатын кытта Күндэйэҕэ бүөҕүн миэстэлээх уһуйаан тутуутун хаамыытын билистэ. Билигин түннүгү, ааны оҥорууга үлэлэһэ дьаллар эбит. Онтон, дьэрэ, Һунтаарбыт нэһилиэгин хабайар киинигэр бассейн тутулла туран бары бэккэ диэн билэҕит. Ол тутуутун хаамыыта ханна тиийдэ? Ол туһунан Ньургуяна Харчасова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Бассейннаах спортивнай комплекс тутуута тыа сирин биир кэлим сайыннарыы национальнай бырайыагынан ыытыллар. Баараҕай тутуу үс этээстээх буолуоҕа 140 миэстэҕэ аналлаах. Тыа сиригэр төһө сөптөөх тутуунуй, уутун-хаарын хайдах дьаһайыахтара диэн боппуруос турар. Онуоха биир ууну эргитэ сылдьан ыраастыыр, сылытар аныгы систиэмэннэн оҥоһуллуоҕа. Бу водоснабжение табыллаана центральный системаҕа холбонор. Онно бу билигин киирэн турар сирбиттэн бу бассейн аннынааҕы техническое помещение киирэн турабыт. Онно буоллаана ууну ыраастыыр оборудование туруохтаах. Онно бу чашата бэйэтэ размера сүүрбэ биэс даҕаны уон биир, дириҥэ метр сүүрбэттэн метр уһуҥҥа дылы халбаҥныыр. Уопсайа 400 сүүрбэччэ куб уу киирэр. Бу уу бүтүннүүтэ буоллаҕына постоянно непрерывное очищение систиэмэлээх алта чаас иһигэр уутун бүтүннүүтүн эргитэн ылытар уонна ыраастыыр обеззараживание оҥорор. Алта харбыыр балаһалаах бассейн харбааһынынан дьарыктанарга, күрэхтэһиилэри ыытарга, оҕолор чэгиэн-чэбдик буолалларыгар улахан суолталаах. Социальнай хайысхалаах тутууну улуус дьаһалтата бырайыактаан туруорсан, хара саҕаланыаҕыттан тэрийэн ыытар, хонтуруолга тутар. Бу манна иһигэр буллаҕына алта дорожкалаах, 5 метр уһуннаах булаллар дорожкалара. Онон иһигэр буфеттаах, бу тренажернайдаах, массажтаах, сауналаах, оҕо билиҥҥи ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир туох үчүгэй спортивный комплекс тутулла турар. Чэбдигирэр киин тутуутугар билигин узбек омук бетону кутааһыҥҥа үлэлии сылдьар. Оттон сорох үлэлэргэ олохтоох дьону үлэлэтэллэр. Бассейны оҥоруу улуус историятыгар бастакы хардыы, эбийиэк силигэ ситэн үлэтин саҕалаатаҕына, чөмпүйүөннэр да иитиллэн тахсыахтара. Бассейн үлэлээбитим бастааҥҥыттан хаалыныгар үлэлии сылдьабын. Уоллаан онтон бу тыа сиригэр үлэ хайан үлэлии турар үчүгэй баа дьон бэйэбит местно дьоннорбутун манна үлэҕэ үлэлэтэлиибит. Билигин тутуу матырыйаала барыта кэлэн турар, онон үлэ тохтообот. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, ахсынньы ыйга бассейн үлэҕэ киириэҕэ. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Күнтэн күн Саха сирэ. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ. Сахалыы таҥныах, кэрэтик симэниэх түһүлгэни көрөҕүт. Бу түһүлгэни биһиги саха таҥаһын көҕүлүүр, уонна сайыннарар күндү дьоммут Светлана Петрова, Ульяна Миронова, ону кытта Валентина Федорова дьүүллүөхтэрэ. Дьаархан нэһилиэгэ быйыл 205 сыла. Ону кытта Дьаархан орто оскуолата 85 сылын бэлиэтиир. Маныаха дьаархаттар бэйэлэрин нэһилиэктэринэн уонна куоратынан араас тэрээһини бэлэмнииллэр. Бу күннэргэ, ол эбэтэр бүгүн уонна сарсын, кинилэр кэнсиэр уонна Тар диэн испиктээги Дьокуускай куоракка сүрэхтиэхтэрэ. Дархан этээччи Майыһыай оҕонньор оһуохайын түһүлгэтин анал аатыгар Миитэрэй Кондратьевка ынах бэлэхтээбиттэрэ. Дьэ бу курдук биэс оҕолоох кулууп үлэһитэ Миитэрэй Кондратьев оһуохайдаан, бэлэхтэтэн, ынах сылгы ииттэн хаһаайыстыбатын тэринэр уонна тэнитэр. Хаһаайыстыбаланар бу күһүҥҥэ таһаҕалаабытым. Бастакы ынаҕым ити Майыһыай оһуохайыгар онно ылбытым. Онтон ити Василий Васильевичка туруорбутум. Онтон улаатыннаран бу бэйэм туһунан көрө сылдьабын. Кэргэнэ Любовь бастыҥ хаһаайка, асчыт мааныта. Пока бу оходу олоробун уонна аһылыгын астаан, торт астаан иин атылыыбын. Онтон Баһылай Баһылайап хайаһа хаһаайыстыбатын кэҥэтэн быйыл 130 төбөнү кыстатта. Эдэр фермер биэс үлэһиттээх. Ааспыт сайын окко кыбыттара сылдьан атын сирдэртэн атылаһан кыһалҕатын быһаарбыт. Туох баар улуус били ходуулун бар мустубут диэбит курдук дьонтон бары от атыылаһаммыт кыстык этэҥҥэ туораан эрэбит ырбыы тигин уох. Быйыл нэһилиэк юбилейдаах сылгар былаана киэҥ. Хайыҥы уубут ситимин ремоннохтаахпыт. Культурно-спортивный комплекс проега бүтэн эһиил Моя Якутия 21 диэн программа киллэрээрибит докумуонун бэлэмнии сылдьабыт. Халлаан сылыйан оҕо былаһааккатыгар библиотекарь уонна учуутал алтыс кылаас оҕолоругар Дьаархан айар ыллыгынан проегынан хуруйааччы Баалай Даниловы ырдаталлар. Грекка диэн биллибит Василий Тириппоничкар сылдьан онньо отонньуутун. Ийэтэ сылдьан Осипова Ксения Николаевна кыайыммат ити дьиэ кэргэҥҥэ элбэх оҕолоох ыалга кыһыл суумкатынан ити минньиэсин уктан түҥэтэр эбит. Оттон кулууп дьиэҕэ ас астааһына куоракка ыытыллар тэрээһиннэригэр бэлэмнэнии үгэнигэр түбэстим. Бу нэһилиэгинэн бары хаба түһэммит аһылгастаатыбыт. Ким туг аҕаларынан, ким эт, ким барыанньа, ким хүөгэчэ туох хахаһаныыра барыта баар. Муус устар ахсыс-тохсус күннэригэр куоракка дьаархаттар күннэрэ тэриллиэҕэ. Онно эти Тардини строеп көркүлү комедиятын туруоран көрдөрүөхтээхтэр. Итиэннэ буоллаҕына туохтара концерттаахтар. Бүгүн дьаархаттар олохторо-дьаһахтара дьэ бу курдук. Мария Кабелян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ Сунтаар технологическай колледжыгар норуот ырыатын күрэһэ. Бу түһүлгэҕэ дьүүллүүр сүбэнэн үлэлиэхтэрэ норуот таптыыр ырыаһыта Сиэйэ уола бэрэссэдээтэллээх Юлия Филиппова уонна Ирина Лукина. Сунтаар улууһугар иҥэмтиэлээх үрүҥ аһынан дьарыгырар биэс тэрилтэ баар. Онтон биирдэстэрэ Үрдэл кооператив. Бу кооператив үлэтин хамнаһын биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата билигин санкция кэмигэр саамай суолталанан турар кэмэ. Үрдэл производственнай кооператив тас дойдуттан кэлэр аһылыгы солбуйан үүт аһылыгы астаан, суулаан, хаалаан улууһу уонна чугастааҕы оройуоннары хааччыйар кыахтаах. Күҥҥэ 260-300 йогурт хакааһынан олохтоох нэһилиэнньэни бартын хааччыйан олоробут. Аһылыкпыт барыта натуральнай. Йогурт, земляничная, черешня, вишня араас көрүҥнэрин оҥорон таһаарабыт. Кефир, суорат, хахалы ас арааһа мантан барар күн аайы. Арассыыйа таһымыгар бастыҥ үлэлээх кооператив оҥорон таһаарар бородууксуйатын арааһын элбэтэргэ үлэлиир. Ол курдук саҥа оборудование кэллэҕинэ сыыры оҥорон саҕалыахтара, ону таһынан сывороткаттан утаҕы, кисиэли оҥорор буоллулар. Творог аннынааҕы ууну туһаҕа таһаарар туһугар маннык кисиэли уонна утаҕы оҥорон таһаарар буоллулар. Бу кисиэлбит хойуу, онон ууну кытта эмиэ убатан иһиэххэ сөп. Самый спростаах арыы сүөгэй буолар. Үүппүт жирнаһа среднем ыллахха түөт аҥаар, биэскэ тиийэр курдук буолар. Үлэлиирбитигэр условиябыт баар. Били туох сайыннаран иһэбит. Билсэпчитинэн, били автоматизированный оҥоробут трекаларынан. Оны билигин барыта эмиэ почти автоматизированный буолан үлэлииргэ чэпчэки. Оҥоһуллан тахсыбыт төрүт аһы үөлү оҕо уһуйааннарыгар, оскуолаларга уонна маҕаһыыннарга туттараллар. Үрүҥ ас биллэн турар кэлии омук аһыттан ордук битэмииннээх, иҥэмтиэлээх буоллаҕа. Оҕону таһар продукциябытыгар буоллаҕына былырыын 2005 сыллааҕы үлэбит түмүгэ «Лучшее отраслевое предприятие 2021 года» диэн бүтүн Россия үрдүнэн оннук бочуоттаах знак ылбыппыт. Улахан ситиһиилээх. Бу курдук тэрилтэ күн ахсын сибиэһэй айылҕа аһын астаан таһаарар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ саха төрүт үҥкүүтэ Бартыһаан норуот айымтын театральнай киинин үрдүк сыанатыгар тэриллэр. Дьүүллүүр сүбэннэн куораттан Зоя Соловьева уонна Сунтаарбыт үҥкүүнү өрө туппут мааны далбар хотуттара Ирина Авакумова, Розалия Никифорова үлэлииллэр. Ааспыт субуотаҕа Бартаа норуот айымтын театральнай киинин балаҕаныгар бэрт интэриэһинэй сэргэх тэрээһин буолан ааспыта. Ол курдук, кимиэхэ эрэ туһата суох сыппыт тэриллэр, таҥастар кимиэхэ эрэ олус туһалаах буоллулар. Ол туһунан кэлэр сюжеттан көрүҥ. Омук сиригэр туһата суох малларын-салларын, таҥастарын-саптарын атыылыыллара хонун буолбатах буоллаҕына, Сунтаарга аан бастакытын «Гаражная распродажа» диэн тэрилиннэ. Манна буор босхо таҥаһы кытта булуохха сөп. Араас таҥас-сап, бэл диэтэр телевизорга тиийэ «Гаражная распродажа» диэн ааттаан атыы-эргиэн тэрилиннэ. Айылтаана уонна Жанна дьүөгэлии кыргыттар маннык тэрээһини куоракка көрөн, һэргээн, Сунтаарга тэрийиэххэ дэспиттэр. Аспыт көрөммүт ровно хүбэлэһэммит куоракка маннык буолбут этэ. Ону нуччалыы эттэхэ, почему бы и нет, биһиэхэ эмиэ Сунтаарга эмиэ маннык же туһаныахтара, эмиэ маннык канадиер буолу маннык канадиер дьоннор баҕараллара буолуо диэммит бэйэбит чугас подругаларбытыттан хаҕалаан, ииталаан хаҕалаабыппыт, биллэр ыыппыппыт. Онно Ол онно сүүрбэттэн тахса киһи биллэн 30 отучча киһи кытта турар билигин. Иһит хомуос эмиэ аҕалла, барытын диэбиппит. Ол иһин тугу баҕара оонньуур да буолан һэ. Уонна манна бесплатно эмиэ туох оҥордубут. Тэрээһиҥҥэ сүүрбэттэн тахса киһи дьиэлэригэр туһаныллыбакка сыппыт тэриллэри, кэтиллибэт, ол эбэтэр биирдэ-иккитэ кэтиллибит таҥастары чэпчэки сыанаҕа хамаҕатык атыылаатылар. Елена Амонова оҕобор араас таҥаһы хата чэпчэки сыанаҕа буллум диэн үөрэр. Наһаа үчүгэй тэрээһин тэриллибит дии санаатыбыт. Тоҕо диэтэх, оҕолорго наһаа үчүгэй таҥастар бааллар эбит. Оҕо наһаа түргэнник улаатар, аҕыйах бириэмэ кэтэн баран түргэн батаҥастар быраҕыл уруллан хаалаллар дии. Аха, ол иһин таһаас кэтэргэ диэбит биһиги наһаа үчүгэй жилет ыллыбыт, үс мөһөк платьишко ыллыбыт, барыта кыыспар бүгүн наһаа үчүгэй таҥастары хомунан үөрэн-көтөн баран иһэбит. Гаражнай атыыга Айсен Федоров оҕолорун кыччаабыт таҥастарын уонна кэргэнэ оҥорбут оҥоһуктарын атыылаата. Мин кэргэним оҥоһугун бэйэтэ оҥорор оҥоһуктарын бу атыылыы сылдьабын. Кыра оҕоҕо сөптөөх заколкалар. Манныгы уонча штуканы батардым. Уонна бэйэтэ аҕыйах кэмҥэ кэппит таҥастарын эмиэ ити олох чэпчэки сыанаҕа атыылыы сылдьабын. Аны барар, бу маттыппын аһара сөбүлээтилэр, барыта бүттэ диэххэ сөп. Онон инникитин манныгынан дьарыктаныахха сөп дии санаатыбыт. Аны элбэхтик атыыга баар буолуо. Саҥа хамсааһын хатаннаҕына, сотору-сотору үгэскэ кубулуйан ыытыллар буолуоҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кабельянова Тускулаана уонна Вячеслав Борисов. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ олоҥхо күрэһин көрөҕүт. Дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлииллэр биһиги биир дойдулаахтарбыт Дьоллоо Дьокуускай куораттан кэлэ сылдьар Лена Егорова, ону кытта Екатерина Григорьева уонна Раиса Маркова. Спорт хонунугар сандал саас кэрэ кэмигэр Элгээйи нэһилиэгэр хайыһар өрө тутуллан алын сүһүөх оскуолаттан саҕалаан учууталларга, үлэһиттэргэ тиийэ хайыһар күрэһэ буола турар. Ону кытта соторутааҕыта Сунтаар үп казначействотын салалтата Бүлүү бөлөх умнаһыгар спартакиадаҕа бэйэтин кэккэтигэр бастакы миэстэни иһитиэн эһиил бу спартакиада биһиэхэ тэриллиэҕэ. Онтон Дьокуускайга муниципальнай үлэһиттэр ГТО туттарар күөн күрэстэригэр икки биһиги дьоммут, ол эбэтэр Уһун Күөлтэн Айаал Захаров иккис миэстэ, ону кытта Хадан нэһилиэгин баһылыга Андрей Оконешников иккис миэстэни иһитистилэр. Онон итиитик истинник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Муус устар 12 күнүгэр Элгээйигэ улахан саахымат күөн күрэһэ тэриллиэҕэ. Онтон Сунтаар нэһилиэгин Абаҕа түөлбэтин олохтоохторо волейболу өрө тутан киэһэ аайы дьарык оҥостоллор. Ол туһунан сюжеты болҕойуҥ. Абаҕа түөлбэтэ волейболу өрө тутар. Нэһилиэк түөлбэ аайы араас интэриэстээх. Сунтаар улууһун Абаҕа түөлбэтигэр киэһэ аайы мээчигинэн оонньуу волейбол өрө көтөҕүллэр. Киэһэ 6 чаас буолла. Сунтаар нэһилиэгин Абаҕа түөлбэтин олохтоохторо иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа волейболга түмсэллэр. Сатыыр, сатаабат да буол, манна кэлэн холонон, дьарыктанан, ааттаах мээчиктээччилэр буолаллар. Бу дьарыгы сүрүннээччи уонна тэрийээччи Кира Шараборина. Биһиги волейбольный клуб Абаҕа диэн арыммыппыт, арыйан үлэ оонньообуппут 2015 сылтан. Ити сыллар тухары түөлбэбит аатын көмүскээн сыл аайы комплексная спартакиадаҕа кыттабыт, ситиһиилээхтик призовой место буолабыт. Уолаттарбыт былырыын иккис буолбуттара, холобур, биһиги кыргыттар үһүс миэстэ буолбуппут улуснайга. Раиса Кычкина оҕо төрөтөр балыыһа иэстэрэтэ. Волейболунан үлүһүйэн туран дьарыгырбыта ыраатта. Манна үөрэ-көтө кэлэбин диэн санаатын үллэстэр. Волейбол балаана үчүгэйдик хамныырга, дьарыктанарга, даже били үлэҕэр хамныырга рин көмөлөһөр. Даже атаҕым ыалдьар буоллар атахпын умнан туран волейболлуубун. Дьоҕус оскуола саалатыгар элбээтэхтэринэ, алта хамаанда кытта күөн көрсөр үтүө түгэнэ баар буолуон эмиэ сөп. Бэл диэтэр Туойдаах нэһилиэгиттэн кэлэн оонньууллар. Холобур, бүгүн Сунтаар техническай колледжыттан икки уол кэлэн оонньоһор. Неделя үстэ кэлэн дьарыктанабыт, бэйэбитин көрдөрөбүт. Бэйэбит хайдарбытыгар, хайыйбытыгар дьарыктанабыт. Для себя сылдьабын. Онно манна кэлэн дьарыктанан буоллахпына для себя эти любительский диэн баар. Волейбол манна дьарыктаналар диэн хатта истэргитий хайдахпыт? Ото учуутал бу кэпсээти. Дьэ бу курдук Абаҕа түөлбэ олохтоохторо үгэскэ куолуйбут дьарыктарын сайыннаран, сүүмэрдэммит хамаандаҕа кытта киирсэллэр, спорка саҥа ааттары арыйаллар. Мария Ковалян, Вячеслав Борисов, Саха Климента, Сунтаар. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ. Төрүт дорҕоон түһүлгэтин көрөҕүт. Бу түһүлгэни Сергей Афанасьев Зверев Кыыл уолун уола, Төгүл Зверев председателлээх Ньургун Данилов уонна Светлана Исаева дьүүллүүллэр. Чөл, чэбдик олоҕу тутуһуҥ. Диибит гынан баран, киэһэ аҕыс кэннэ аһыы утаҕы икки бүк сыаналаан атыылыыр дьон бааллара абалаах. Бу дьоннору туох миэрэ кэтэһэрий? Ол туһунан кэлэр сюжеттан көрүҥ. Бутлегердар норуокка доставщиктар диэн ааттанар түүҥҥү өттүгэр аһыы утаҕы тиэрдэн биэрэр дьону эппиэккэ тардар сорук турар. Полиция сотрудниктара бу сылга сэттэ маннык дьарыктаах дьону тутан административнай эппиэккэ тартылар. Оттон ааспыт сылга 27 дьыала толоруллубут. Физлицо холобура без лицензия атыылаабыт буоллаҕына отут тыһыынчаттан биэс тыһыынча атлы страптанар. Быйыл биһиэхэ статистика көрдөрүнэн хэттэ административный протокол туолла. 14 хэттэ прим одинынан. Он таһынан биир маҕаһыыҥҥа бырадабыас уон аҕыһын туола илик оҕоҕо атыылаан 14.16 иккис чааһын бастыы пуунунан эмиэ административный эппиэтинэскэ тардылынна. Сотрудниктар рейдэҕэ сылдьан учуокка турар притон диэн ааттанар дьиэлэри бэрибиэркэлииллэр, дьону кытта кэпсэтиини ыытан, аргыны хантан ылбыттарын ыйыталаһан бутлегердар суолларыгар түбэһэллэр. Притоннарынан сылдьабыт, именно притоннарга сылдьан выявление чоонно таххар, онно дьоннор быһаары билэллэр хантан аргылбыттарын этэллэр, оччоҕуна биһи ол барытын даннайдарын ылан баран ол уже эппит массыыналарынан үлэлиибит. Иккиһин тутуллар буоллахтарына, биир сыл иһигэр Он уже уголовный, уголовный ответственностька тардыллаллар кинилэр. Сүүс бииртэ үс чаһынан. Маннык рейдэлэргэ полиция, ГАИ сотрудниктара уонна норуот дружината бииргэ үлэлииллэр. Аһыы утаҕы барыыһырар туһугар икки бүк сыанаҕа атыылаан, түүннэри утахтаммыт дьон араас быһылааҥҥа түбэһиэхтэрин сөп. Үгүс холуобунай дьыалалар маннык түгэҥҥэ тахсаллар. Маннык атыылаан буоллаҕына иҥин араас семьялар, эдэр ыччаттар буоллаҕына куһаҕан дьаллыкка ыллараннар преступление элбиир, дьон эчэйиэн сөп. Маннык куһаан туохха тиийбэт курдук аҕыс кэннэ аргыны, тоопсайынан аргыннан аргыны атыылаан бүтүөх хайыҥ. Дьон доруобуйатын харыстыах, бэйэ бодотун тардыныах. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ норуот тыыннаах тылын түһүлгэтин көрөҕүт. Бу түһүлгэҕэ дьүүллүүр сүбэннэн биһиги убаастыыр, таптыыр Наталья Михалева-Сайабыт норуот суруйааччыта уонна саха тылын учуутала Мария Кондратьева, ону кытта Ньургуһун литературнай түмсүүттэн Валентина Дьячковская хара көмүс үлэлииллэр. Бэҕэһээ норуот бүддьүөтэ диэн доруобуйанан хааччахтаах дьоҥҥо уонна огдооболорго анаан күүс-көмө буолар тосхол көмүскээһинэ буолла. Ону кытта «Но» диэн олоҥхолоох айан ыччат десана кэлэн барда. Уонна биһиги норуоппут суруйааччытын Хайаны кытта көрүстүбүт. Сунтаар улууһун дьаһалтата сыллата норуот бүддьүөтэ диэн ааттаан доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уонна сэрии дооболорун олорор условияларын тупсарыыга тус сыаллаах тосхоллоох. Быйыл бу тосхолго 2 мөлүйүөн 600 тыһыынча солкуобай көрүллүбүтэ. Көмүскээһиҥҥэ улуус нэһилиэктэриттэн 42 киһи кытынна. Аҥардас Аллыҥа нэһилиэгиттэн 5 киһи кыһалҕалаах условиятын тупсарыыга туруорустулар. Бу улуус иһинэн тэриллибит доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо көрүллүбүт народнай проектыны биһи нэһилиэк былырыыҥҥаттан туһанан наһаа биһириибит. Ол курдук биһи былырыын биир эмиэ нэһилиэк ытык кырдьаҕастара Яковлевтар диэн ыаллар дьиэлэрин сарайын уларытыытыгар проект көмүскээммит сүүс тыһыынчалаах көмө ылан дьиэлэрин харайа уларытан кинилэр билигин махталлара наһаа улахан. Ото бу ырыыга биһиги биэс киһини киирэммит көмүскээтибит. Ол курдук мин бэйэм икки киһини, эмиэ бары инбэлииттэр, Августина Афанасьевна, кулууп директора, түөлбэ салайааччыта Марта Чирикова, Антон Евсеев эдэр ыччаттан эмиэ биир эдэр инбэлиити көмүскээннэр, ото биэс киһибитин көмүскээн көмө көрөйөллөр диэммит эрэнэн турабыт. Сунтаарга Сибиэрэп киинигэр Дьокуускай куораттан Илин эҥэр бөлөхтөн олоҥхону толорор, чинчийэр, үөрэтэр ыччат бөлөҕө Олоҥхолоох айан Но бырайыак чэрчитинэн улахан семинар ыытыллар. Бу уһуйааҥҥа саха тылын, литературатын учууталлара ырыаны-тойугу, олоҥхону толорор, саха фольклорун сэргиир дьон түмсэн иһиттилэр. Олоҥхо тула элбэҕи биллилэр уонна үөрэннилэр. Бу проект культура министерствота, Олоҥхо театра, Олоҥхо ассоциацията уонна Арктикатааҕы культура искусство институтун проектора буолар. Бу проект сүрүн сыалынан-соругунан диэн буолар билиҥҥи кэмҥэ олоҥхо истээччи култууратын хайдах хайыннарабытый, билиҥҥи кэмҥэ олоҥхону хайдах өссө атын ньымаларынан, атын форматтарынан хөргүтүөхпүтүй диэн ыаллаах-хоруктаах бу туох буолар проект буолар бу манна барыта ыччат олоҥхону толорооччулар түмүллэн айанны сылдьабыт 11 буоламмыт Бүлүүгэ сырыттыбыт үһэ Бүлүүгэ сырыттыбыт уонна бу эһиэхэ айаннаан кэллибит ону Ньурбаҕа барыахтаахпыт. Тоҕус оһуордаах түһүлгэҕэ бүгүн сарсын араас уһуйааннар тэриллэллэр. Холобур, бу Көрөргү курдук, Уран Уус, Харгылаана уонна Иннокентий Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ чороону чочуйаллар уонна оһуорунан тиһэллэр. Онтон сонуммун салгыыр буоллахха, былырыын баһаары утары үлэҕэ үтүө суобастаахтык үлэлээбит бастыҥ үлэһиттэри биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин чиэстээтэ. Маныаха Сунтаар улууһуттан бу улахан наҕараадаҕа Сунтаар улууһун бастакы олбуйааччыта Николай Александров иһитистэ. Айылҕа саахалыгар тэҥнээх ааспыт сыллааҕы ойуур баһаара барыбытын дьиксиннэрэр. Улууска барыта 118 баһаар турбута бэлиэтэммитэ. Манна суһал быһаарыныынан сөптөөх дьаһал ылыллан, уот нэһилиэнньэлээх пууннарга киирбэтин курдук үлэ барбыта. Бу үлэ сыаналанан Николай Александров дойду президенэ Владимир Путин наҕараадатын тутта. Улууспутугар историятыгар аан бастатан аан бастакыннан бу биэс уу тоҕор устройстволаах көтөр аал кэлэн үлэлээбитэ. Бу көмөттөн үрдээҕин диэн биһиэхэ эмиэ улахан күүс буолбута. Тоҕо диэтэххэ, холобур, верховой баһаар хаҕылыннаҕынан дьон даҕаны техника даҕаны тугу да гынар кыаҕа суох. Быйыл эмиэ кураан дьыл турара сабаҕаланнар, онон билиҥҥэттэн бэлэмнээх буолууга үлэ барар. Ол курдук авиалес охрана штатнай единицатын үс төгүл элбэтэн билигин сүүрбэһэттэ киһи үлэлиир. Үгүс баһаар дьон сыыһа-халты туттунуутуттан тахсар, онон оннук быһылаан тахсыбатын курдук профилактика үлэтэ ыытыллар. Улуус бүддьүөтүттэн баһаарга диэн алта аҥаар мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт. Былырыыҥҥыны кытта иһин биир туох хайдах хамсаныы барбытыттан баҕар сыыһа-халты туттааһын да буолбута буолуо. Быйыл ону сөптөөхтүк туттан көрөммүт чинчийэ үөрэтэммит эмиэ олоххо киллэриэхпит диэн былаанна сылдьабыт. Николай Александров улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта буоларын быһыытынан ыксаллаах быһыыга-майгыга промышленнай уонна тутуу тэрилтэлэрин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Биһи улууспут аҕа баһылыгын кытта бииргэ бу улууспутугар дьон-сэргэ олоҕо харыстанарын туһугар үлэлэри ыытарбытын былаанныыбыт мэлдьи. Ол аата буоллаҕына бу холобур ойуур да баһаара буоллун, бу техногеннай да баһаардар буоллуннар син биир үрдээн улахан болҕомтону эрийэллэр. Быйылгы сыл баһаара суох этэҥҥэ эрэ буоллун. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сунтаар улууһугар 2022 дьиэ кэргэн сыла. Бу сылга туһааннаан улуус дьаһалтата араас көмөнү оҥорор. Ол курдук, эдэр төрөппүттэр, ол эбэтэр бастакы оҕону күн сирин көрдөрбүт төрөппүттэргэ 50 тыһыынча солкуобай, онтон саҥа төрүттэнэр ыалга 10 тыһыынча солкуобай. Ону таһынан үлэлээбэт, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор үтүө дьоммутугар эмиэ чэпчэтиилээх сынньана барарга путевка бэриллэр. Онтон сыл устата аҕыс хайысханнан бастыҥ дьиэ кэргэннэр биллиэхтэрэ. Бу соторутааҕыта элбэх оҕолоох бастыҥ ыалы биллибит. Эһиги көрөҕүт оҕо дьиэтин дьүһүйүүтүн. Иннибэр, кэннибэр, Иисус арааһа. Бу барыта элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн бары өттүнэн хатабыллааҕын көрдөрөр. Киһи сөҕө-махтайа көрө быыстапката. Оҕолуун, төрөппүттүүн эҥин арааһы уһанан, тигэн, уһааран таһаарбыттара тоҕо да үчүгэйэй. Элбэх оҕолоох ыал күрэһигэр аҕыс ыал кытынна. Онтон биирдэстэрэ Саха сирин уон биирис тыһыынча оҕоннон күн сирин көрбүт кыысчаан дьиэ кэргэнэ биэс оҕолоох Бордоҥтон Ноевтар. Улахан кыыспыт Евдокия, онус кылаас, уолбут Саша, сэттис кылаас, Милена, үһүс кылаас бу детсад иитиллээччитэ быйыл оскуолаҕа киирэр. Уонна бу кырачаан кыыспыт Нарыйаана республика уон биирис тыһыынча олохтооҕо Бордоҥҥо чиэстээбиттэрэ. Онтон бу күрэс биһи инникигэ эмиэ маннык күрэстэргэ кыттарбыт уже эрэл биэрэр. Уонна туох баар күүспүтүнэн кыттан көрөбүт. Бастыҥ элбэх оҕолоох ыалы быһаарар үтүө түһүлгэҕэ улуус аҕа баһылыга 23 эдэр ыалга дьиэ тутталарыгар туоһу суругу туттаран дьоллоото. Таман Хонтарга туттаһа дьиэ. Бу уолум Миша, Аделия, Лаура игирэлэр. Улуус баһылыгар Анатолий Васильевичка, администрация үлэһиттэригэр улахан улахан махтал. Уонна дьиэбитин туттуохпут, хайыахпыт олоруохпун сөбөт. Ыаллар хэттэ түһүмэхтээх күрэскэ дьиэ кэргэн олох төрдө буоларын көрдөрдүлэр, талба талааннарын арыйдылар, дьиэлэригэр-уоттарыгар видео нөҥүө ыалдьыттаттылар. Төрүт культуратын тутаах дьиэ кэргэнэ күрэхтэр буолан ааспыта эмиэ үрдүк таһымнаахтар уонна 16 дьиэ кэргэн кыттыбыта. Ону таһынан өссө даҕаны приемнай дьиэ кэргэннэр күрэхтэрэ буолуохтаах. Ону таһынан көмүс дьиэ кэргэттэр диэн буолуохтаах. Соннук ити күрэхтэрбит аҕыс хайысханан бара тураллар. Элбэх оҕону күн сиригэр көрдөрбүт ыаллар бары да хатабыллара, оҕо иитиитигэр төрүт үтүө үгэстэри илдьэ сылдьаллара улаханнык үөрдэр. Ньургуйаана, Василий Заболоцкайдар спорт эйгэтин үлэһиттэрэ, улууспут бастыҥ волонтердара. Маннык үтүөнү оҥоруулара оҕолоругар үтүө холобур буоллаҕа. Наһаа үчүгэй бары күстээх баҕайы талааннаах баҕайы дьиэ кэргэннэр кытыннылар. Эргээдэр бастаабыта честно көрдүм, потому что бу семья дьиҥ-чахчы республикаҕа баран, отой Хунтаар чиэһин достойно көмүскүркэхтаах. Дьиэ кэргэн суолтатын көҕүлүүр тэрээһин бэртээхэйдик ааста диэн көрөөччүлэр уонна күүс-көмө буолааччылар бэлиэтээтилэр. Бүгүн үөрүүлээҕэ диэн биһиги Анатолий Васильевичпыт хас даҕаны дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ тутталларыгар, ол аата бу Сунтаар улууһугар олохсуйалларыгар сертификат туттартаата. Үөрүүлээх түһүлгэ бастыҥнарынан талба талааннаах кэрэчээнэ кыргыттардаах, бухатыыр уолаттардаах Элгээйиттэн Анастасия Александр Поротовтар дьиэ кэргэттэрэ буолан улуус дьаһалтатын анал бирииһин биоһун тыһыынча холкуойу туттулар. Биһиги олус долгуйан турабыт, бастыахпыт дии санаабатахпыт. Ота иһин эчиллэн бары маннык ыалга тиийдэхпит. Ким даҕаны бары эчиллэн киирбиттэрэ буолуо дьиэ кэргэттэн оттон оҕо иитиигэ биһи саха төрүт үгэһин тутуһабыт бары. Поротовтар дьиэ кэргэттэрэ аны Сунтаар улууһун Саха Республикатыгар көмүскүөхтэрэ. Элбэх оҕолоох ыалларга эҕэрдэ! Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавалиан Тускулаана, Вячеслав Борисов. Манан бүгүҥҥү үтүө сонунум түмүктэнэр. Сарсын муус устар тохсус күнүгэр, Хибиэрэп күнүгэр тоҕус оһуордаах түһүлгэ бастыҥа, кылаан кыайыылааҕа биллэн 300 тыһыынча солкуобайы тутан дьоллонуоҕа. Сонуммун сэргээбит буоллаххына, сүрэх бэлиэни бэлиэтээн ааһаргын умнуба. Биһигини кытта бииргэ буолбуккар барҕа махтал. Аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри! Тоҕус оһуордаах түһүлгэ. Хоһуун сүгүрүйэр, сүргэни көтөҕөр, өрөгөйү үрдэтэр. Мэҥэ халлаан бэлиэтэ. Дуҕалы. Алаһа бэлиэтэ. Ураһа ойуу. Түмсүү бэлиэтэ. Туос ойуу. Олох бэлиэтэ. Бүөр ойуу. Сүрэх ойуу. Сүөһү барҕата. Чанчык ойуу. Уйгу бэлиэтэ. Көҕүөр ойуу. Харыстаныы бэлиэтэ. Күрүө ойуу. Үҥүү сүктүү бэлиэтэ. Үҥэр ойуу. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ.